Bâdâ sè pènter neng è pondhuk, dâpa' ka bengkona, ya, ta' dhâddhi apa. Ha, sè ngowa nembi' rowa, wah, paraddhu ka tatangghâna. Maka rowa, mon sè pènter, ya, lèng-ghulèng jârèya, Pa'. Ma' ghun coma èpakon nyassa, mon ghun pakon ara-kora, ma' ghun èpakon nyetrika, ghi' ta' dâpa' asaka, santrè rèya mon ka kèyaè, morèd nèka mon ka ustad, ma' ghun coma èkon-pakon, èjhuwâl ollè, èjhuwâl. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullih. Amma ba'du. Ajunan para rabu sadhâjâ, hadirin jhughân èbhu hadirat sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, utamaèpon para kèyaè, para ulama, tokoh masyarakat sekitar, langkong-langkong Ketua Yayasan Thamratul Ulum, termasuk jhughân kepala sekolah Madrasah Diniyah Thamratul Ulum, para ustadz, para ustadzah, para wali santrè, wali morèd, lakè' binè' sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, jhughân para dermawan sè ampon aparèng sekadar sedekah. Sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ jhughân amoljâ'aghi. Kami doakan mudah-mudahan sami-sami sadhâjâ padâ ghâmpang rejhekkèna. Amin. Allahumma amin. Shalawat ma'as salam mudah-mudahan èparèngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta torengngè bhâdhân kaulâ para panjhennengngan, dâri petteng alam nojjhu dâ' ka tèra' kalabân onènga dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ dâ' atoranèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, dhân kaulâ narèma pakon dâri keluarga dhâlem è ka'dinto, ketua yayasan sareng sadhâjâ jajaran kepala sekolah, kaangghuy aparèng pamator dâ' ka para panjhennengngan sè hubunganèpon kalabân, anggaplah, perbaikan anak melalui Madrasah Diniyah Thamratul Ulum sè kemmas kalabân pangajiân Haflatul Imtihan. Haflah imtihan ka'dinto para rabu sadhâjâ ampon dhâddhi kaprah. Bânnè ghun coma orèng-orèng madrasah, bânnè ghun yayasan-yayasan di luar, termasuk SD-SD sekolah negeri, ampon kita mulai mabâdâ haflah-haflah ihtifal. Nama apa, napa iki? Perayaan ketika itu. Cuma kita perlu perbaiki, para rabu sadhâjâ. Haflah imtihan ka'dinto bânnè ghun coma sekadar kita berperayaan. Bânnè ghun apol-kompol, akalambhi anyar, areng-sareng, adhâ'âr, lebur, ademonstrasi, cè' nyamanna, para rabu. Jhâ' ghun pondhut lebur karo, para rabu sadhâjâ. Tapè hasèl èlmona ana' yang sudah sekian banyak, sakonè' sekalipun mandhâr-mandhâr barokah. Amin, Allahumma. Adhu, pangajhina saè, para rabu. Apa enta' kèra tao? Adâ' ngong-lèngong. Mandhâr barokah. Amin, Allahumma amin. Sekali lagi, dhâddhi haflah ka'dinto bânnè coma sekadar berimtihan. Bânnè ghun coma sekadar min-rammin. Tapè bismillah, kita areng-sareng aniyat, Bismillahirrahmanirrahim. Kalabân haflatul imtihan. Mudah-mudahan hasèlla èlmona ana' ngajhi, asakola, nyarè èlmo è ka'dinto, ma' polè ollè bânnya', sakonè' mandhâr barokah. Amin, Allahumma. Apa-napa para rabu sadhâjâ, ma' dhân kaulâ mator barokah kaadâ', ma' wah ta' bânnè bhuto alèm, bânnè bhuto pènter. Bhunten. Bânnè ta' bhuto ka alèm bân pènter, bhuto. Kèng coma lebbi dalam lagi, dhân kaulâ sareng para panjhennengngan bhuto barokah. Anapa para rabu sadhâjâ? Ma' barokah alèm, alèm bân pènter ghi' bhutowan barokah polè. Parcoma para rabu. Ketika dhân kaulâ sareng para panjhennengngan andi' èlmo, èkasokanè pènter bi' Pangèran, andi' èlmo, èkasokanè alèm bi' Pangèran, tapè ta' barokah, sangat parcoma. Sangat parcoma. Mon acaca pènter, adhu, ta' korang rèng pènter para rabu. Mangkèn mon acaca rèng pènter, akèmo' bân pèng-kopèng la. Kèng barokana tadâ' para rabu. Bânnya'an rembhâk karo ngrebbhus para rabu. Kèng sè pas èkaangghuy abâ' dhibi' tidak ada. Malarat orèng sè ongghuwân tako' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Pènta kaadâ' barokah ka Pangèran panèka para rabu sadhâjâ. Anapa? Bâdâ dhâbu, "Al-ilmu kas-sikin." Al-ilmu kas-sikin, èlmo rè padâna bân laddhing. Èlmo rè padâna bân todi'. È ka'dinto todi' apa laddhing binè'a? Todi' ghi? Oh, èngghi. Bhunten, ghulâ bâdâ Banyuanyar para rabu. Orèng Banyuanyar kan ngoca' todi' polana para rabu. Tako' wahè kanto laddhing. Mangka tèmoran laddhing. Èlmo ka'dinto para rabu sadhâjâ padâna bân todi'. Bârâmma todi' para rabu sadhâjâ? Mon onèng sè ngangghuy todi' tajhem ka'rowa para rabu, maka todi' akan bermanfaat. Jhuko' sabighi, jhuko' sèttong, ko' sampè' sakilo, cèpo' todi' èsèk-sèk, èpabu'-lembu' takèr ngabellat. Ollè salangghâr para rabu. Arapa ma' bisa mendhâng, ma' bisa cokop, sè ngangghuy tao. Todi' rowa èpatajem, pas èpasèk-sèk jhuko', pas èpabu'-lembu'. Mon nyocol pas èpajâ-rajâ, ta' cokop para rabu. Karna sè ngangghuy onèng, maka todi' manfaat. Karna sè ngangghuy onèng, maka todi' akan bâdâ ghunana. Èngghi napa èngghi? Kèng mon lopot ngangghuy todi', todi' rè panyakèt para rabu. Akan menjadikan orèng laèn sakè' sabâb todi'. Todi' akan menjadikan orèng laèn loka sabâb todi'. Todi' peddhâng akan menjadikan orèng laèn matè sabâb todi'. Arapa sè ngangghuy ta' tao. Nah, èlmo enga' ghânèka. Ta' jhâu dâri penafsiran ketika itu, para. Bârâmma èlmo? Mon tao sè ngangghuy èlmo, Allah, manfaat ka bân dhibi', manfaat ka ana' poto, tatangghâ jhughân mèlo manfaatta. Molja neng dhunnya sampè' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Jamin bi' Pangèran, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ngangka' pangkatta orèng. Sè orèng rèya, alladzina amanu, orèng sè iman, walladzina utul ilma, bân orèng sè andi' èlmo, èangka' dâ' emma darajat, tèngghi pangkat neng dhunnya, lebbi-lebbi ghu'-lagghu' neng ajunanèpon Allah Subhanahu. Kor angghuy. Mon ta' èangghuy èlmona, panyakèt orèng sè pènter, yâ. Sè pènter. Madâjâ ècapo' pèssèna 10 juta. Aro pènter, rowa. Roma lao' ècapo' 20 juta. Roma bârâ' èkennèng sapèdana. Roma tèmor èperrè binèna. Wah, merrè lako. Arowa bânnè ghendheng, ka arowa bânnè budhu, pènter, ghâllu, èlmona ghân cèthagghâ, ngakan tatangghâna para rabu sadhâjâ. Naudzubillah, mandhâr èpasalameddhâ bi' Pangèran. Amin, Allahumma. Mandhâr èpasalameddhâ. Amin, Allahumma. Ètèmbhâng pènter, alèm-alèm pènter, tapè ta' barokah, nyamanan du-budhu nè' sakonè', poko' ro'-toro' oca'. ta' patè malarat ghibâna, yâ. Ètèmbhâng pènter ta' barokah, nyamanan dhu-budhune sakonè'. Kor la ro'-toro' oca' ka ustadda, yâ. Kor la ro'-toro' oca' ka ghuruna, ra. Wah, nyaman, para rabu, ta' èmo'. Mon sè budhu nèka ta' mapalengngen ka tatangghâ, para rabu. Sè budhu kalaggu nyèram. Nyèram bâkola. Marè nyèram, la lapar, molè. Kol 9 abâli polè ka sabâ. Èdhing kabhâr dâri ustad, èdhing kabhâr dâri kèyaè, dhimèn ghi' sakola neng Samratul Ulum. Sènga', yâ, Na', mon la manjheng bâkto dhuli abhâjâng. Adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Can ustad, yâ. Ta' dâpa' ka kèyaè, ra. Can ustad, yâ. Mon la manjheng, pakon dhuli abhâjâng. Molè sè budhu, abhâjâng. Marè abhâjâng ngakan. Rèng la lapar makan siang. Abâliyâ ka sabâ, panas ghâllu. Lon-kellon ghâllu. Marè polè. Ta' la nyala sakalè. Poko' mon sè budhu nyaman la. Nyèram, alako, ka sabâ, ngakan, akento', marè. Jârèya la kalakowanna la. Ta' la nyala, wa. Nyaman, kan? Anèka budhu nyaman, poko' barokah. Apa polè pènter, napa polè alim, barokah. Mandhâr molja neng dhunnya sampè' dâ' ka junanèpon Allah Subhanahu. Barokah mangkèn nèka bâdâ tadâ'? Bânnya'. Barokah masih banyak. Adâ' carètana barokah nèka asat. Karna barokah panèka, para rabu sadhâjâ, dâri ajunanèpon Allah Subhanahu, dâri Pangèran, para rabu. Barokah panèka khairun ilahiyun la yaf'aluhu illallah. Kebaikan langsung ta' bisa èlakonè sapa bhâi kecuali Allah Subhanahu. Dhâddhi barokah sè kona sampè' sekarang masih adâ' carètana barokah asat, opama sombher barokah neng pondhuk pesantren Banyuanyar. Dâri Kè Isbat dhimèn sampè' sekarang barokah masih banyak. Neng Panyeppen, molaè ghun sè seppo sampè' sekarang masih banyak. È Tabata, Kè Dul Majid sampè' sekarang banyak. Samratul Ulum, barokah molaè pendiri yang pertama sampè' sekarang barokahna masih banyak. Bunnya' para rabu. Kèng santrèna ta' endâ' ngala' barokah la. Jhâ' sakèng bâdâ aèng bânnya' rowa èlèbâdhi. Ta' nyello', yâ. Yâ, ta' bisa, para rabu sadhâjâ. La ta' ngala' ka barokah. Santrè dhimèn, para rabu, ta' caca pènter, ta' caca alim, ta' caca, mon sobung nèka. Poko' engko' ka pondhuk bânnè ngajhiyâ, ngabdiyâ, can kèyaè la. Mon bi' kèyaè ko' kasokanè ngajhi, iyâ engko' ngajhiyâ. Mon kasokanè bi' kèyaè ngalèwisi, iyâ ngalèwisi. Ma' ta' satèya, pas pangalèwisi. Lambâ' dhimèn para rabu. Pas èkon-pakon bi' kèyaè. "Cong, mara, Na', asapowan, Na', èngghi. Jhâlân, Cong, nyassa, Cong, èngghi. Satrika, yâ, èngghi. Alandhu', Cong, èngghi." Alhamdulillah, can santrè. Engko' rèng paraddhu ka kèyaè. Èkon-pakon. Mekkar kopèngnga karna paraddhu ka kèyaè. Mandhâ iba. Mandhâ orèng rè astabâ. Orèng èkarassa ta' nyaman ketika ta' cocok bân ta' paraddhu ka kèyaè. Kecewa parana. Santrè lambâ' mon ta' èkon-pakon, kecewa. Mon pas èkon-pakon, "Alhamdulillah, engko' ghi' cocok ka kèyaè." Yâ, engko' èpakon alandhu'. Iyâ, terros, "Alandhu', Cong, èngghi, asaka, yâ, èngghi, nyapowan, Cong, èngghi, ngalèwisi, èngghi." Lambâ'. Coba satèya. "Sapowan, Cong, jhâlân nyassa, Na', ara-kora, yâ, satrika, Cong." Macocong colon santrèna, èro-soro polè. Santrè panyakèt. Adhu, mon ghun èpakon nyassa. Mon ghun èpakon ara-kora. Kadhâng bân sè towa para rabu. Nyaè adhâbu, "Sènga' yâ, las-kellas ennem rèya, jâ-rajâna jhâ' dhuli molè." "Èngghi, Nyaè, ka'dinto ponapa kasokanna?" "Engko' mènta torong alakora, wa." "Èngghi, ara-kora ana'na." Wah, ta' molè. Tèker malem. Embuna monyè, Pa. "Adhu, Nyè. Ana' nèka bânnè èpalakowa, Nyè, èpasakola." Èko. Alah. Wah, rassa ra ghâllu. È compo' ngaghâni ka èlènteng para rabu. Cè' kaprana pokona pas èkon-pakon, sè towa ta' rida, wa. Biyasa. È kantong, sara'an polè para rabu. Sara'an polè. Mandhâr salamet, ah. Amin, Allahumma. Wah, mè' ta' ridha mon èkon pakon asapowan, mè' pas ta' ridha mon èpakon ra-kora, mè' ta' ridha èpèntaè tolong bi' kalowarga dhâlem, kodhuna èsokkorè. Pola ka'rowa para rabu sadhâjâ sè dhâddhi lan-jhâlânna barokah. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè pènter neng è pondhuk, dâpa' ka bengkona, enjâ', ta' dhâddhi apa. Ah, sè ngowa nembi' rowa, wah, paraddhu ka tatangghâna. Ma' ka'rowa, mon sè pènter, ya leng-ghuleng jârèya, Pak. Ah, mandhâr salamet panjhennengngan, modal sudah ada. Modal la bânnya', para rabu sadhâjâ. Karè ngangghuy la, karè ngangghuy. Sadhâjâna mandhâr-mandhâr barokah. Amin. Allahumma. Ma' ghun coma èpakon nyassa. Mon ghun pakon ara-kora, ma' ghun èpakon nyadrika, ghi' ta' dâpa' asaka, santrè rèya mon ka kèyaè, morèd nèka mon ka ustad, ma' ghun coma èkon-pakon, èjhuwâl ollè, èjhuwâl, Pak. Sayyidina Ali adhâbu, mantona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ana abdu man allamani harfan wahidan, in sya'a a'taqa, wa in sya'a ba'a, wa in sya'a istaraqa." Engko' rè, can Sayyidina Ali, engko' rè kabulâna orèng, sorkotta orèng, budhâ'ân orèng, sè tao rassana morok sahorop ka engko', engko' sudah menjadi status sebagai budak. Ketika orèng tao morok A, sahorop la ka engko'. Mon èkasokanè tolos dhâddhi budhâk, iyâ engko' budhâk. Mon èkasokanè engko' rèya mardhika, iyâ mardhika. Mon èkasokanè jhuwâl, jhuwâl. Seorang kiai, seorang ustad, seorang guru, ma' ghun kon-makon ajhuwâl morèd ollè. Èngghi napa èngghi? Can sapa? Can Sayyidina Ali, manton Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhuwâl, amè', wah, amè', wah. Keluarga dhâlem ta' andi' ghulâ. Sè bâgi ka ustad, sè morok rèn-arèn. Morok bilâ? Sore, sèyang. Sore. Sore dhâlem ta' andi' ghulâ la, adâ' la. Dâremma dhâggi' rèya ètèna ustad, kopina, mungkin roko'an, sekadar coma mè' pola dhâ'âr polè para rabu sadhâjâ. Wuh, la ta' nemmo sè kabâlânjhâ'â kèyaè la. Yayasan la ta' andi' pèssè. Mon la mo'-èmo' ghâllu, la pas ngala' morèd tèttong, Pak. Sabâ' ka BMT, ghâbây jaminan, kabelli ghulâ. Ollè rèya. Arèya mon can Sayyidina Ali, morok sèttong, harfan wahidan, mosa tèkèr morok pèttong lembâr rowa, apa polè pas tèkèr wisuda, bâ, pas jhuwâl bân dhi' majhâdhi'in, Pak. Ta' napa, tan billahi ollè. Ongghuwân nèka para rabu, can sè ta' parcajâ komplain ka Sayyidina Ali. La nga' ghânèka Sayyidina Ali. Kèng ta' kèra para rabu. Adâ', wah, mon tèkèr kèyaè. Kèng ghun ini menunjukkan tèngghina pangkatta seorang kèyaè, tèngghina pangkatta seorang ustad ka morèdda. Ollè ajhuwâl, jhâ' sakèngnga. Tapè tadâ', ta' nemmo ra. Mon kèyaè ajhuwâl santrèna, mon ustad ajhuwâl morèdda, tidak ada. Kèng mon santrè ngakan ka kèyaèna. Ah, bânnya' arèya karèna aèng, aèng nèka, 2000 nèka. Karèna aèng, ngènom dhâggi', barokah, barokah. Èko. Karèna tè ya bân jhâjhân ya, jâgâ rèya panitia, obus rèya. Èkakan ana'na bhuto barokah. Bâdâ dhâ'âr, bâdâ karèna nasè' dhin kèyaè, èkakan barokah polè. Arowa mabah matebbhâ rowa, pas tèkèr matadâ' sakalè bânnè bhuto barokah, arowa santrè lapar. Sè mangkat ta' ngakan ghâllu ngara la. Dhâggi' bânnya' barokah bhâghun. Kèng rèya la jhâ' kèbâi bâddhâ'na dhâggi' jârèya. Nga' ghânèka, pao ya, pao, kacodhut ta' mèlo. Èkakan ana'na empèyan. Bân lagghu' ongghâ ka attas pao, arojhâk cè' nyamana ngèbâ bâjâ-bujâ cabbhi pas ka attas pao. Mata moros. Sè pas bân arèng arojhâk pao, ta' mèlo ghârâ-ghârâ dâlem para rabu sadhâjâ. Ta' kèra, wah, adâ' kèyaè pas ajhuwâl santrèna, ta' kèra. Ta' kèra. Adâ' ustad pas ajhuwâl santrèna, ta' mungkin. Anapa para rabu sadhâjâ? Iyâ, tadâ' lèngèng ghun noddhuwaghi tèngghina pangkaddhâ sorang ustad dan kèyaè dâ' ka santrèna. Mandhâr barokah para rabu. Amin. Allahumma amin. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ka'dinto para rabu sadhâjâ. Sè partama, manabi dhân kaulâ sareng para panjhennengngan, kèng cè' terro neng arepa barokah dâri para kèyaè bân ghuru-ghuru. Ghuruna kèto pasenneng, ghuruna kèto pabhunga. Apa sè dhâddhi pèrak ka ghuru? Barangkali kalabân jhâlân panèka, para rabu sadhâjâ, ana' dân kaulâ sareng para panjhennengngan molja neng dhunnya, lebbi-lebbi ghu'-lagghu' neng ajunanèpon Allah Subhanahu. Amin, Allahumma. Sèttong, kènga'è, barokah ya, sèttong. Nomer dua, dân kaulâ sareng para panjhennengngan mangajhi masakola ana' andi' tojjhuwân kaangghuy ana' tettep dhâddhi orèng saè. Ana' bhâkal dhâddhi orèng sè bhâghus. Adâ' pasèra bisaos orèng mon ana' pagghun terro dhâddhi orèng sè bhâghus. Èngghi napa èngghi? Can orèng malèng jhubâ' para rabu. Tapè sabâ' jhubâ'na malèng ngoca' ka ana'na, "Cong, la tella engko', Na', sè dhâddhi malèng. Mon bâ'na enjâ' ta' èghâbây malèng. Bâ'na sakola bâ'na, Cong. Bâ'na ngajhi, Na'. Bâ'na mondhuk, Na'. Ko' palang dhâddhi malèng. Mon bâ'na la, Cong." Èngghi napa èngghi? Can orèng bhâjingan jhubâ'. Bhâjingan jhubâ', kèng mon ka ana'na pagghun ta' terro jhubâ', terro bhâghus. Ella jhâ' dhâddhi bhâjingan. Adu, bhâjingan mellas, Na'. Tèngghiyân songko'en, Na', bân pèssèna. Bhâjingan. Nèka para rabu sadhâjâ. Mèlana sabâ' jhubâ'na orèng. Napa polè kaulâ bân sampèyan bânnè bhâjingan para rabu? Mandhâ. Mudah-mudahan ana' dhâddhi orèng sè bhâghus. Amin. Allahumma. Ana' manabi dhâri Pangèran èjâb bhâghus. Ampon la bhâghus ana'. Tinggal dân kaulâ sareng para panjhennengngan harus bisa arèmot ana'. Jhâ' torot ana' rowa. Karna can atoran para rabu sadhâjâ, hadis, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Ana' rè bhâghus. Ana' bhâghus. Dijamin bhâghus. Sè èghâbây tarè ta' bhâghus, kaulâ bân sampèyan mè' pas ta' bhâghus. Sebagai contona ana'. Rèng towana nèka. Mon ana' bhâghus la, andaikan bibit, ana' rèya bibit unggul. Bhâghus. Hanya saja, can atoran Kanjeng Nabi, "Illa anna abawahu an yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisani." Hanya saja 80% perbaikan anak sangat tergantung ka rèng towana. Mon èkasokanè ana' jadi Yahudi, èngghi Yahudi. Mon panjhennengngan kasokan ana' menjadi seorang Majusi, iyâ Majusi. Mon dhâddhi orèng pokok can panjhennengngan. Majusi, Nasrani, mèra, biru, loros, bilu, bunter, bincik, can rèng towana. Ana' la saè. Tinggal dân kaulâ sareng para panjhennengngan jhâ' sakèng bibit tamen ka tana subur. Can ulama hikam bâdâ dhâbu, "Idfin wujudaka fi ardil khumul, fa inna kullama nabata mimma lam yudfan lam yatimma nitajuhu. Idfin wujudaka fi ardil khumul, fa inna kullama nabata mimma lam yudfan lam yatimma nitajuhu." Tamen ka tana subur. Mon ètamen ka tana subur, pola bhâghus. Kalau terpaksa tidak, fa inna kullama nabata mimma lam yudfan lam yatimma nitajuhu. Mon ètamen ka tana kajâl, ta' dhâddhi, ta' bhâghus, Pa'. Bibit padi tamen ka sabâ. Mon bibit padi ètamen ka attas bâto, crèkkè, ta' dhâddhi padi. Arapa? Sala namen. Ana' padâ. Tang ana' rèya ètamana dâmma. Ah, nèka, arèya bhâghus ana' rèya. Sè ta' bâdâ jelas, sè towa kadhâng. Mon ghun ghighirâ ka ana' cè' nyamana, tapè jhâ' rèng sè towa sè ta' ghenna kadhâng para rabu. Cong! Ah, mon can kitab Safina, can kitab Safina. Ana' mor-omor 7 taon ajhârin abhâjâng. Omor bârâmpa? Ana' 7 taon ajhârin abhâjâng. Sekitar kellas 1 diniyah atau kellas 1 SD ampon ajhârin abhâjâng. 7 taon. 7, 8, 9, 10. Ana' pagghun ta' abhâjâng, pokol. Mon ana' la omor 10 taon pagghun ta' abhâjâng, pokol. Mon eppa'na ta' abhâjâng, anjhengngaghi, Pa'. Rèng eppa'na kadhâng sè ta' abhâjâng. Ampon, sara'an polè. Oh, enga' ghânèka, para rabu sadhâjâ. Dâremma sè mabhâjâng ana', mon la ghulâ bân sampèyan ta' abhâjâng. Ghulâ andi' ana' kèya, para rabu. Mecce' ana' rè bânnè dâ'-berrâ' ghulâ, berrâ' ongghu. Ret-serret ghâllu. Mè' dâremma, ghâlor ghâllu. Pokon, èmo. Ghun bâdâ orèng aberri' pandangan ka ghulâ. Orèng andi' ana' nèka carana enga' rèng ngocol pè'-kopè'an, wah. Bârâmma èko, ghun ngoca' cè' nyamana, para rabu sadhâjâ. Nga' orèng ngocol pè'-kopè'an, bârâmpa pè'-kopè'an? Toro'aghi. Terros, bâdâ angèn, toro'aghi. Tapè jhâ' toro'aghi terros. Toron, rowa. Toro'aghi, tajâ' ghân sakonè'. Toro'aghi, toro'aghi, tajâ' ghân sakonè'. Ana' padâ. Toro'aghi terros, terros. 1, 2, 3 hari. Iyâ, iyâ. Kèng mon bhâkal cengkal ghâllu. Tok, tok polè. Bhâkal lorghâ ghâllu ta' bisa. Nga' ghânèka para rabu sadhâjâ. Mandhâr abhârengnga pètolongnga Pangèran. Amin, Allahumma. Tapi yang jelas, paling tidak ana' rèya dân kaulâ sareng para panjhennengngan jhâ' sakèng namen tamen ka tana subur. Mon bibit padi tamen ka sabâ, ana' ya tamen ka madrasah, pasakola. Biyasa ampon samangkèn, silakan pottrana panjhennengngan sekolah formal dari kelas TK, RA, MI, SD, sanawiyah, terus sampai selesai. Formalnya selesai. Dengan catatan, jhâ' adina'aghi sekolah sore ya, diniyah. Sekolah diniyah. Nèka ilmu fardu ain. Sè can kaulâ bân sampèyan katon diniyah ro, sekolah ghu-ghângghu. Mon sempat, asakola. Ta' sempat, dina. Tapè mon ghu-lagghu, Allah, kol 6 asapatu la. Kapan la lem-malemma jârèya, Bah? Adâ', Bah, ta' mandi kana nyono, Bah. Mon asakola, ustad apa tèolaè para rabu. Bânnè korang dârâ, rowa ana' sampèyan cèlo' para. Maso' ka dâlem kellas, Bah. Adu, sè la koneng dâ' iyâ. Koros ustad apa para rabu. La cèlo' rowa. Anèka sakola'an ketika ènto para rabu sadhâjâ. Nèka fardu ain. Ilmu sè lakar wajib èkaonèngè bi' dân kaulâ sareng para panjhennengngan. Terpaksa tidak, dhusa dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Pagi sekolah formal SD, MI bân samarèna. Terros sorenya diniyah. Malem maso' ka langghâr. Malem maso' ka mosolla. Jhâ' panganggur ana'. Pangèran ceremmet mon orèng arèya nganggur, pa' ta' nemmo lako. Tidak ada kegiatan. Sore malem ana' pamaso' ka langghâr. Ngajhi Qur'an. Can rèngkona Qur'an kènè'. Maghrib maso', Isya molè. Maghrib maso', Isya molè. Èngghi napa èngghi? Can rèng lambâ' santrè mosengngan. Nah, mon maghrib maso', Isya molè, ngajhi Qur'an, santrè mosengngan. Satèya adâ' santrè mosengngan la, moseng kabbhi jhâ' la. Adâ' sè ongghâ ka langghâr, arèya korbhina rèya, arèya. Lang-palang. Pokokna ana' sè ta' maso' ka langghâr jârèya la. Bâktona mondhuk, pamondhuk ana'. Ana' pamondhuk para rabu sadhâjâ. Jhâ' endâ' èmattaè orèng. Buh, co', duh. Ma' ghi' dhuk-mondhughâ. Arapa ma' mondhughâ? Jhâ' sè mondhuk ta' dhâddhi kèyaè, èkowa. Bâ. Mon sè mondhuk malarat dhâddhi kèyaè, sè ta' mondhuk rèng-ghârângan. Sara'an polè. È dimma sè dhâddhi kèyaè mon jhâ' la ta' mondhuk? Oh, sè mondhuk kana malarat para rabu. Wah, kan jadi ghulâ bârâmpa èbu è pondhuk para rabu. Kèng mon sè pas dhâddhi malarat para rabu. Cè' malarat, ta. Mon ta' kèng èsokanè Pangèran, ta' bisa neng tabâng nèka ta' bisa. Engko' dhâddhi kèyaè, engko' ta' bisa. Mon jhâ' la orèng ta' kenceng, tekka pas tekker nossengnga, iyâ ta' bisa. Nga' ghânèka la pokok. Sè alèm bânnya', sè pènter bânnya', tapè mon sè dhâddhi kèyaè, adâ' padâ ngong-lèngongan kè tadâ' ka bengkon. Nah, nèka para rabu sadhâjâ. Mèlana mudah-mudahan ana' kaulâ bân sampèyan èparèngè ollè èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Pagi sekolah, sorenya diniyah, malem maso' ka langghâr, bâktona mondhuk, mondhuk, Pa'. Mondhuk maso' ta' maso' ka akal hakèkatta, mondhuk nyaman. Kèng ghun zahir, orèng mondhuk jhâ' ta' nyaman. È dimma bâdâ rèng mondhuk nyaman? Korang ka bhâlâ, korang ka eppa', korang ka embu', ngakan biyasana nyaman nyèthok dâ' iyâ, ngakan ghi' atana. Pokokna la paèmo' neng pondhuk. Jhâ' ta' nyaman. Ghulâ mondhuk kèya para rabu. Ta' nyaman. È dimma bâdâ pondhuk nyaman? Lengnget parana. Ghulâ pondhuk bâdâ lèma tompo' ngaramon pondhuk jârèya. Bânnya' abina la. Lengnget jârèya. Ta' kellar jâ-ngajâ. Dhimèn ghulâ pernah mondhuk è An-Nuqayyah, Lu'-Ghulu', dâri MI sampè' Sanawiyah. Lengnget. Kè Basir lopot la. Man-nyamana tèdung èjâgâ'ân ngajhiyâ. Man-nyamana tèdung èjâgâ'ân abhâjângnga. Man-nyamana tèdung èjâgâ'ân asakola. Huh, enjâ' kèyaè. Ma' lako sè moroka. Pas ta' tokel so, morok lako. Lopot kèyaè, èjâgâ'in sè ngajhiyâ. Lengnget ghulâ la ka kèyaè la, ngalèbin. Ta' nyaman. Ma' pondhuk rè so bânnya' ajiyân rèya. Mator ka abah kaulâ. "Anu, Bah, abdhina ngallèya bhâi." "Mangkana dâ' emma, Cong?" "Ngallè bânyu anyar." "Iyâ." Can kaulâ mè' bisa istirahat lân sabulân kana, bâ, tello arè mangkat ka Banyuanyar. Palang. Palang èpamondhuk polè ongghu. Dâpa' ka Banyuanyar ta' abit para rabu 7 bulân. Lengnget. È Banyuanyar sajân ta' nyaman. Ajiyân sajân bânnya'. Pondhughâ pondhuk sèrap. Ghâlâtana ju-raju para rabu. Tadâ' aèng, ngakan malarat, ajiyân topo, kèyaè morok lako. Jhâ' kèyaè jârèya. Ma' bâ lako morok ma' nè-bânnè. Sakamar acarèta, "Kèyaè mèyos ka Jember." "Iyâ, kana'?" Èkoca'. "Engko' rèko mon kèyaè mèyos." "Arapa?" "Tako' pas rabu." "Bârâ mon rabu?" "Iyâ morok kèyaè, Pa'." Tekka rabu dâri Jember ka bâdâ morok, Pa'. Kè Muhammad lopot. Rowa, Kè Banyuanyar. Kalèro ka ghulâ. Sè lako sè morok ka bâdâ to kalesso. Ghulâ lesso, la. Ghulâ ollè 7 bulân mator ka abah polè. "Anu, Bah, ngallèya ka Mekkah, win." Lambâ' taon 90 Mekkah rè ghâmpang para rabu. Pokok la andi' pèssè mangkat ongghu. Ta' mangkèn rè pajhâ' malarat katon. Osa ngantos 24 taon. Puh, mon omorra 60 panjhennengngan, sè nyètor la omor 50, samangkatta marè bân nyaèbuna la, ngobus la. Malarat rè pokok mon mangkèn para rabu sadhâjâ. Lambâ' para rabu taon 90 rè pokok andi' pèssè mangkat, Pa'. Mangkat ongghu, sabulân dâri mator, dâpa' ka Mekkah, mangkat, Pa'. 2 taon è Mekkah. Lebur è Mekkah, mon alân-jhâlân, entar ka pasar, tawaf sa'i, ka Masjidil Haram, bâlânjhâ-bâlânjhâ, lebur. Kèng mon ngajhi, lengnget kèya. È dimma sè ngajhi sè nyaman, can ghulâ. Ollè 2 taon molè ghulâ, abâli ka Banyuanyar polè. Sajân bânnya' ajiyân. Ai, kèyaè. 3 taon neng Banyuanyar, èbâli'in 3 taon polè. Marè 3 taon ngallè ka Kediri, pettu', 4 bulân, ta' nyaman. Ngallè ka Bato'an, Kediri, 2 bulân, ta' nyaman. Apolong bân nèka, pottrana Kè Desir nèka kamma ghi, penyeppen. Nah, Ra Badrut sè bâdâ neng Bira, koro pernah abhâreng bidhân ghulâ è ka'dissa'. 4 bulân. Pettu', Bato'an 2 bulân, ta' nyaman. Adhu, molè polè. Ghulâ ngallè mondhuk Kalènteng, Pa'. Nyaman parana. Rembi' tello' la. Sè towa'an lakè', nomer 2 lakè'. Nomer 3 binè'. Pokok lempo, para rabu. Ta' osa mellè sè berimbet ghulâ, Pa', nyaman, ra, Pa'. Tabun, Pa', terros on tellong arè. Wah, asik, brother. Nyaman. Mon la ta' ngajhi, Pa', mondhuk ka non mattowana. Rembi', Pa'. È dissa' pondhuk sè nyaman. Ngellonè pangasunna, Pa'. Wuh, kobessa. Arèya ra pondhughân sè nyaman, can ghulâ molaè lambâ' ko' la ta' dâ', Pa', kecit-oncit. È Mekkah, Pa', tekkon ta' lem nyaman. Molè tekka neng Mekkah, para rabu. Artèna para rabu, mungkin ngajhi, mondhuk asakola, ngajhi, nyarè sè nyaman, adâ'. Pottrana panjhennengngan jhâ' tarèng. "Bâ'na mondhuk, Cong?" "Enjâ'." Ma' parlo mondhuk ka bâ'na nyarè lako, jhâ' apèngkot neng è pondhuk para rabu. Ta' bisa. La, Pa', mondhuk, Cong. Mon ta' mondhuk, yâ, bungkèlan, yâ. Ghântheng rèng towa panjhennengngan. Lep-kelleppan, eppan. "Bâ'na mondhuk, Cong?" Adhu. Èco-koco bi' ana'na panjhennengngan para rabu. Ampon, Pa', mondhuk nyaman. Sè towa'an mangkat. Mangkat ka pondhuk, è budi, eppan bân embu'en, aghâbây polè. Rajâ-rajâ, kèrèm polè. Nyaman, rowa kon, Pa'. Secara tidak langsung, è pondhuk rèya aberri' kasempadhân ka panjhennengngan. Mon pas bâdâ ana', pas bhuto bâdâ bân lagghu, pas ana' aberri' kalèbâr, burung ta' dhâddhi para rabu. Burung. Mon ana' è pondhuk aman, tekka ngala' kol bârâmpa la, kobessa. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Artèna mon nyarè èlmo rèya pagghun ta' nyaman. Bâdâ dhâbu, "Wa man talabal uluma bi ghairi kaddin sayudrikuha idza syabal ghurabu. Wa man talabal uluma bi ghairi kaddin sayudrikuha idza syabal ghurabu." Sapa orèng nyarè èlmo ta' endâ' ka ta' nyaman, ta' endâ' ka lesso, ta' endâ' ka paya, ta' endâ' pangorbanan, sayudrikuha idza syabal ghurab, bhâkal ollè ka èlmo idza syabal ghurab, mon bâdâ dhângdhâng obân. È dimma bâdâ dhângdhâng obân? Jhâreng dhângdhâng rè celleng bân co'-coco'on. Pas tekker obânna, bilâ ngantos obânna dhângdhâng, pas dhângdhâng sè celleng pas dhâddhi potè. Mustahil dhângdhâng obân. Èngghi napa èngghi? Mustahil orèng nyarè èlmo terro alèm tapè ta' endâ' kalesso. Antos dhâng-dhâng obân. Ta' kèra para rabu. Bhâkal alèm orèng jârèya, poko' bâdâ kopè èkakan rap-rap. È dimma bâdâ kopè èkakan rap-rap? Nga' ghânèka. Dhâddhi mon kalesso, lesso. Adâ' orèng nèka lesso. Orèng ngajhi nga' nèka lesso, para rabu sadhâjâ. Ta' nèng bit-abit, yâ. Èngghi mon 10 mennit, èngghi. Mon ta' kèra 2 jam, oro, oro. Èko, Pak. Mon ta' wah èlang ghân sèttong, yâ. Molè, wah, molè. Ghulâ molèya kèya, Pak. Ongghu, lesso. Bânnè ghun sè ngajhi lesso. Kèyaèna rè lesso kèya para rabu. Adhu. Pa' kalè saarè. Terro dhuhur, terro asar, ghulâ marè maghrib, ongghâ. Marè isya, ongghâ. Dhâggi' dâpa' ka bengkong, ongghâ polè. Ojhâng, wah. Ongghâ bârâmpa kalè saarè. Alhamdulillah, èparèngè bârâs, para rabu. Nga' ghânèka, lesso la pokon. Kèng mandhâr èngka ollèya èlmo panèka. Amin. Allahumma. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Ampon. Pertama, para rabu sadhâjâ, dân kaulâ sè andi' ana' bermaksud terro andi' ana' bhâghus, bârâmma carana? Sèttong, kita mulai dâri abâ' dhibi'. Salaènna tamen jhâ' sakènga sabâ, sabâ sè subur, tana subur, ana' rèya mon terro bhâghus, ghulâ bân sampèyan pabhâghus kadâ'. Ana' terro bhâghus, empèyan bân dân kaulâ sè andi' ana' pabhâghus kadâ'. Can Kanjeng Nabi, "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum. Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Bâ'ân pabhâghus ka rèng towana, ladhin rèng towana, rabât rèng towana, molja'aghi rèng towana. Sanèka para rabu sadhâjâ. Mon bâ'ân tao bhâghus ka rèng towa, maka ana'na bâ'ân bhâkal bhâghus ka bâ'ân. Tabirrakum abna'ukum. Ana'na bâ'ân bhâkal bhâghus ka bâ'ân. Manabi rèng seppo dân kaulâ sareng para panjhennengngan ghi' bâdâ, ladhinin. Langsung kalambhina kotor, sassa'aghi. Bâktona lapar, paranta'aghi. Mon ghi' ta' massa', massa'aghi. Ladhin, rabât, pasenneng rèng towa, ngoca', "Wah, Pa', Bu', mon lambâ' bâ'ân makanè engko', satèya engko' la rajâ. Bâlik, bâ'ân dung-tèdung, engko' sè makanna." Ghântheng para rabu. Satèya, bâh, ngakan ka rèng towana sawatowana. Abinèya, "Bu', ngakanna, Bu'." Binèna ngandung, "Bu'." Terros, bâh, bu' jalbu'ân, bâh, ngèt-kèt embu'un. Bâlik, ra. Dung-tèdung bân rèng towa, dung-tèdung panjhennengngan, asarèn panjhennengngan, yâ, bettès enga' pèlar la. Ghântengnga para rabu. Mon ngakan embu'un sè bidhâ-bidhâ. Adhu. Tekka kocèng odi' para rabu. Ampon bâli, salaèn lakar kawâjibhân, nèka berharap ana' malè bhâghus ka sampèyan para rabu sadhâjâ. Opama rèng towa, adâ' kèyaè, eppa' embu' la matè kabbhi. Bâ, salang-palanganna adu'a. "Rabbighfirli," tanya ka pottrana, afal kabbhi rowa. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ghustè, abdhina, rèng towa duwâ' abdhina, sapora'aghi, Ghustè. Kanèserrèn rèng towa duwâ' abdhina, sebagaimana lambâ' wa rèng towa nèser ka abdhina ghi' kènè'. Wuh, bârâmma nèser rèng towa ka ana' ghi' kènè' lambâ'. Wah, ta' mèkkèrè bhâdhânna para rabu. Sè pentèng ana' nyaman. Sènga' sè so-nyosoèn, jhâ' ngakanan sè jhâghung. Èkakan bân pètompèna. Rèng so-nyosoèn kembung tabunana para rabu. Jhâ' cengkalla dhika, bâh, ngakan sè jhâghung. So-nyosoèn kembung tabunana ta' ataè, ta' akemmè, bârâ tabunana. Apa sè ta' èpasanga? Nya' tellon, nya' potè, dun kasèmbhughân èkorap kakabbhi. Alhamdulillah, kasokanna Pangèran, ana' sè kembung, ana' ataè, Pa', cotat ka tanangnga. Embu'en ngoca' ghi', "Alhamdulillah, ma' pojhur ataè bâ'na." Ataè ka tanangnga rè, alhamdulillah. Ana' ataè ka tanangnga, poko' tabun ana' dhemmang embu'na, coba eppa'na ataè neng è tanèyan. Ta' ghilâ bâ'na, Pa'. Ta' ghilâ, Pa'. Eppa'na ataè neng è tanèyan èghighiri, arapa rako' taèna eppa'na buwâng ka WC. Ma' bâ'na lambâ' ataè ka eppa'na nyaman, ataè ka embu'na nyaman, akèla tadâ' bitongnga, ataè sakalèyan è tanèyan kèng moros èghighiri. Ana' panyakèt èngarè para rabu. Dâ'remma ana' sè bhâghus jhâ' la rèng towana ta' bhendher. Ana'na blenger, Pa'. Ana'na cengkal, Pa'. Ana'na lètèr, Pa'. Aghigghir, ngalto ateker, "Oro, ana', ma' kal-cengkal ghâllu, bâ'na ngala' ka sapa, Nang?" "Iyâ, ngala' ka dhika." Ta' kèra ngala' ka rèng Banyuwangi. Ana'na sampèyan, ana' ka ghulâ, ghulâ ta' tao marè binèna sampèyan sakalè. Ta' bisa ngala' ka ditasenna. Ca'na rowa, "Buah apel tidak jatuh jauh dari bawah pohonnya." Èngghi napa èngghi? "Buah apel tidak jatuh jauh dari bawah pohonnya." Apel rè ta' kèra ghâgghâr ka Banyuwangi, ngalto ka dhi bâbâna. Ngala' ka sapa? Ngala' ka ditasenna. Sapa? Eppa'na. Ma' ter-lètèr ghâllu, ngala' ka embu'en. Nga' ghânèka, Pa'. Cè' nyamanna bâca'anna para rabu. Soro dâ' bârâ', dâ' tèmor. Soro neng-enneng, mancèlat. Arowa, iyâ ngala' ka rèng Banyuwangi jârèya. Masa iyâ? Kan ta' mungkin para rabu. Mandhâr salametta. Amin, Allahumma. Tello'. Dua. Pertama, tamen sè bhâghus ka pondhuk pesantren. Nomer dua, ana' terro bhâghus kita mulai dâri abâ' dhibi'. Nomer tello', panyarè èlmo sè ongghuwân. Panyarè èlmo ongghuwân. Bânnè ko-kako. Dâ' remma para rabu sadhâjâ, abârâmma ngoca' èlmo ongghuwân kowa para rabu. Orèng nyarè èlmo ta' nèng yam-tayam para rabu. Laèn bân orèng nyarè pèssè, laèn bân orèng nyarè dhunnya. Dhin rèng Madhurâ, bhunten, bhâjângan nyarè dhunnya, bhâjângan nyarè rejhekkè, ètèmbhâng masokola ana'. Èngghi napa èngghi? Mon soro nyarè pèssè. Mantang bulân 5 ka bulân 11, nemmen bhâko pata molaè ka bengkona sakalè. Soro masakola ana' ta' mana. Èlmo nèka para rabu sadhâjâ, osa ngajhi, usaha sè ongghuwân. Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Ilmu ini belajar bukan karena faktor keturunan. Terro andi' èlmo, ajhâr, asakola, mondhuk, paseddheng, la bin-nasab, bukan keturunan. Jhâ' bâca bângatowana, mon kèng terro andi', boh, engko' lora keturunan Jukotolèng, Sunan-sunan, Dara Biru, lora-lora, mon ta' ngajhi ghendheng, nyamana lora èngen. Èkakan nget-nget teka lora mon ta' ngajhi. Dara mèra, dara biru ta' ngajhi, dara èlongen. Pottrana kèyaè mon ta' ngajhi, alpo', padâ bhâi. Pangkat bân èlmo, èlmo bân pangkat ta' toron, mon tel-ghâtel. Mon embun burca'an ana'na kèr-kèr, èjâb rèya la. Pasti. Nga' ghânèka para rabu sadhâjâ. Dhâddhi mon terro alèm ana' rèya ngajhi, Pa'. Bâ, pottrana kèyaè, bâ, ghendheng mon ta' ngajhi. Pottrana kèyaè, morok ta' tao. Kadhung lora, morokka ta' bisa. Atanèya lora, mahèla, Pa'. Ajâ'ân ino, mahèla bârâmpa pokon. Ngoca' rèng larangan bâdung, jhâ' noro' rèya, arèya hèlap rèya. Toro' ma' sal-sal kabbhi salarangan, Pa'. Ella jhâ' noro' adâ', apa hèlap? Hèlap ya, sangset, sangset, 11.30 lèbât 10. Bâdâ lora èkoca' hèlap nyengngèt, hèlap. Èkoca' hèlap nyerrèngè. Ma' ta' sampèyan, Pa', ngoca' hèlap ka ghulâ. Pangallè cangkem. Enjâ', rèya bânnè hèlap, rèya bârâs normal nèka para rabu sadhâjâ. Ka nyaman tao, ka jembhâr ka tao, ka ta' nyaman cermet, padâ bhâi. Hèlap rè, ya sangset rowa la. Pas bân-ngembân bhântal ka nang ka, aro bâlâkbâk, ro ta' patè bârâs ro la. Mandhâr salamet para rabu. Amin, Allahumma amin. Nah, dân kaulâ sareng para panjhennengngan, para rabu sadhâjâ, mèng bhuto èlmo ngajhi, bit ta'allum, belajar. Itu pun jhâ' ko-kako para rabu. Paongghuwân, wa, paseddheng, Pa'. Imam Syafi'i asakola ngajhi mondhuk 40 taon. Adhu, ghulâ mondhuk 10 taon, para' ta' dâpa' para rabu sadhâjâ. Napa polè pas ta' mondhuk? Imam Syafi'i 40 taon, ta' lebbi sanengnga omor sè tadâ' èpakakan ka pondhuk jârèya. Nga' nèka para rabu sadhâjâ. Dhâddhi mon orèng ngajhi rowa mon ghu'-ghângghu', mon sesuai kalabân bhâjângnga dan pengorbanannya. Mon bhâjângnga orèng ngajhi asakola mondhuk 10%, ollèna 10. Mon bhâjângnga 50, iyâ ollèna 50. Mon bhâjângnga 100, èngghi 100. Mon nyarè èlmo mondhuk asakola lè'-olè'an, ollèna kolè' labâng. Lè'-olè'an, ya ngarè apa ta' bisa. Ta' dhâddhi. Arapa? Iyâ, yam-tayam jârèya. Ndak bisa. Bâdâ dhâbu, "Biqadril kaddi tuktasabul ma'ali, wa man talabal ula sahiral layali." Kalabân kadar paya, kadar pengorbanan, kadar semuanya, tuktasabul ma'ali, akan didapat pendapatannya. Ghân kamma pengorbanannya, sampè' dimma bhâjhingnga'anna arèya, ghân ka'dissa' ollèna. Mandhâr, mandhâr barokah. Amin, Allahumma. Ka' rowa mon èlmo. Mon dhunnya bhunten para rabu, bânnè sè bhâjheng sè soghi. Sè èparèng bi' Pangèran arapa? Sè nangghung rejhekkè Allah Subhanahu. Bâdâ orèng bhâjheng parana, enjâ' ta' soghi-soghi, èkakana malarat para rabu. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè jhur-ngonjhur, motorra ghântheng la. Pèssèna bânnya', èngghi napa èngghi? Bengkona bhâghus, arowa orèngnga ghu'-ghângghu' pèra'. Sèttong ta-pentong enjâ' ta' ghellem soghi. Uru, dhing sombhâko. Mangkat bulân 5, la nak-tak bhunga la, dâ' iyâ la. Ghâbâyâ bhâbhâkowan la. Sampè' bulân 6, namen la. Ta' molè ka bengkona, aghâbây bârung neng è sabâ, Pa'. Ta' lon-kellon bân binèna, tèdung bân bâlâtthang neng è sabâ. Sampè' ka bulân 11, kerrèng bân kan bhâkona la. Lè'-molèna orèngnga cellengngan bân karoso'an. Karoso' celleng orèngnga anyan-mènyanan è dinna' teker. Uru, ma' na-pernah ghâllu è sabâ. Yâ, tèdung bân binèna, teker kalat, 6 bulân ta' molè ka bengkona. Nga' ghânèka para rabu sadhâjâ. Dhâddhi, orèng alako panèka ta' osa èyatorè usaha, èyatorè adhâghâng, èyatorè atanè, èyatorè akasap dengan catatan tidak meninggalkan perintahèpon Allah Subhanahu. Rejhekkè ètangghung Allah. Rejhekkè ètangghung Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah Subhanahu wa Ta'ala kasarra mon kadhung nyèpta dhân kaulâ sareng para panjhennengngan, "'Alallahi rizquha," can Pangèran rejhekkèna. Mon jhât jhâta dhâri Pangèran panjhennengngan ghi' bâdâ odi', rejhekkèna bâdâ, bânnè ghun bâdâ, lebbi kèng manossana tama' ghâllu. Èngghi napa èngghi? Orèngnga tama' ghâllu. Mon rejhekkèna bâdâ, mon la tadâ' jhâta, matè orèng rè la. Matè. Tèllu songko' ta' kerrèng arèya, Bos. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Dhâddhi, lako kènto para rabu sadhâjâ, ampon sakadâr ngèrèng akasap, ngèrèng alako, ngèrèng atanè, ngèrèng adhâghâng dengan catatan tidak meninggalkan perintahèpon Allah Subhanahu. Bâktona abhâjâng molè abhâjâng. Adhu, wah, ta' molè sakalè ka bengkona. Adâ' bâlâtthang ngakan roti, pagghun ngakan cellot. Adâ' orèng cakang rèya soghi, pagghun pèrot. Èngghi napa èngghi? Sè cakang, Bè'. Sè cakang, Bè'. Adâ' sèngkèr la. Orèng omor 30, 40, theng-ghânthengnga orèng. Mon jhât ghântheng, ra. Omor 30, sehat, ka 40 rè bârâs. Karna tèdung neng è sabâ, alabân bhâkok, tèdung bân ghuludhân, bilu omor 30, la bungko' ènga' rèya. Bânnè tawadhu ro èngaddhâl tengnga'na la. Abhâjâng, Allahu Akbar, bilu. Sami Allahu liman hamidah, bilu. Allahu Akbar, asojud, bunter, Pa'. Bânnè tawadhu rowa, Lè', bungko'. Kapas kapona, dudul bâjigâ, terapas lakona, bendul bugigâ. Dâ' iyâ pesanna rowa. Kakan sabâ jârèya. Ènga' reng-ghârengan bân, Lè'. Jhâ' ra-sara. Torè alako ghulâ korang kèya mon ka dhunnya para rabu. Padâ. Kèng mon pas teker matengkonga, ente' ghâllu. Jhâ' ghi-laghiyân, ghi' abhâkalna polè rèya para rabu. Ghi' abhâkalna polè. Pola ra. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kèto carana. Dhâddhi mon nyarè èlmo, pabhâjâng la. Tapè mon tidak usah. Ètangghung Allah Subhanahu. Yakin, maso' ta' maso' akal rejhekkè ètangghung Allah. Embu' rè, lambâ', embu' rè, mon ghi' dhâ-ngodâ. Anèka buktè, para, buktè. Fakta yang jelas. Buktè, mon rejhekkè dhâri Pangèran langsung. Kèng ghun ghulâ bân sampèyan tama' ghâllu. Lambâ' rè, embu' rè, mon ghi' ngodâ. Yâ, binèna ghulâ bân sampèyan sadhâjâ mon ghi' kana'. Sosona nga' arèya nè'-kènè'. Enga' pènang. Jhâ' ghun soso nga' pènang, nyaman ngomek, Pa'. Nè'-kènè'. Kapan la ngandung embu' la, ngandung rèya, embu' ngandung, sosona embu' enga' nyèyor. Tabuwâ la kotangnga la. Èngghi napa èngghi? Ah, tang oca' èngghi ongghu. Èngghi kok. Padâ ngara bândhi rèng kantong. Ana' lahir, ana' kalowar, sosona embu' enga' bhântal, du'ân. Yân rajâ. Wuh. Enga' parao pas ding tèdung. Embu' lahir, kalowar ana', sosona embu' enga' bhântal, du'ân. Nyaman, para rabu. Ana' rembi', embu' nyaman mercet, pas. Ah, mara, Cong, mara, Cong. Angang, ana', angang. Susu ta' osa mellè, pas bâdâ, pas nyaman mercet. Angang, apa? Ta' ngabi' ana', ghu jhâ' du tèmbâ, para rabu. Makrèng aèng soso. Mon pas ta' èsoso tekka' du malem, bârâ, pas. Posa kora pèn kapor bâdâ, pas. Bâdâ, pas. Èngghi napa èngghi? Ana' ta' ngabi', eppa'na nyoso kèya, pas. Mara ngako. Malè ta' palang du kalè dhikang. Èngghi napa èngghi? Ajek. Oh, arèya potè ollè binè'an kabbhi jârèya. Anèka, Ka', bânnè korang dârâ. Pas nyoso ka kabbhi. Jârèya, pas dhâddhina, pas jes-pejjes kabbhi, ya la, ya. Sè lakè'an cothot ghighina, ya la. Jhâ' la ko nyoso, ngalto' ka ghighi, Pa'. Enga'-enga'aghi, tao. Nèka ora osa. Nyabâs bilâ ma'an ghighina rè cothot. Arèya rezeki. Ana' ta' towa lako, rezekina lebbi. Mon pas enga' ghulâ bân sampèyan, bettessa la enga' pèlar rowa, pas ta' soghi, è dimma sè tasalèp bân rezeki? Ma' dheng-gendheng ghâllu, jhâ' lambâ' laèp, satèya sajân sara bânnè soghi la. Sè ta' lako rezekina kennèng kampongnga eppa'na ko'. Pas ana' orèng sè la towa nga' ghulâ bân sampèyan alako rè pas sajân ta' tatemmo. Dâ' remma para rabu sadhâjâ. Mèlana ngèrèng dhân ghulâ sareng para panjhennengngan anyo'on dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, odi' panèka mandhâr-mandhâr dhâddhi orèng sè semma' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu, ibadah lancar, rezekina èpaghâmpang bi' Pangèran. Amin, Allahumma amin. Ampon, usaha. Dhâddhi ana' terro andi' èlmo, usaha. Mon ta' usaha, tidak bisa. Èngghi napa èngghi? Bârâmpa la? Tello'. Kènga'è para rabu sadhâjâ. Anan malè bhâghus ongghu. Nomer tello'. Nomer empa' para rabu sadhâjâ. Ana' bisa ollè èlmo, bân ana' nèka barokah ketika dhân ghulâ sareng para panjhennengngan abiayaè. Ana' rè bhândhâi. Ada pendidikan gratis. Puh, ma' ghus-bhâghus ghâllu ustad sè ademonstrasi ghellâ' rowa. Gratis, gratis, èngghi. Cè' setuju neppan bân embun. Gratis, gratis dâ' remma. Ma' bâdâ èlmo pas gratis. Syarat tidak masuk, mon gratis, mon gratis. Ta' kèra ollè ka èlmo, mon pas gratis. Ta' kèng ghus-bhâghussa ustad, gratis, gratis. Ta' nodi' ana' gratis. Nè, bânnè, pèra. Iyâ koros ka ustad para rabu. Mon la èpagratis, ya ana' èsettor ka sakola'an. Apaan? Aghâbây la komerrè lala' malem. Arembi' lala' taon. Gratis malolo. Koros. È dimma bâdâ ustad lempo, jiyâ, wah, koros malolo. Tenang, mon ghulâ ta' koros-koros. Sarat rèya. Mon kèng ngajhi, oh, jhâ' dasar, sangat dangkal sekali. Orèng mon terro èlmo rèya nem-nem can sarat Ta'limul Muta'allim roh, zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irsyadu ustadzin wa tulu zamani. Wa tulu zamani. Zaka'un, ana' mon terro pènter, ana' rèya zaka'. Sehat akal, anan cerdas. Mon ghilâ ta' bisa. Samratul Ulum ta' narèma morèd ghilâ. Arapa? Ustad tadâ' sè ghilâ. Dhâddhi mon la ghilâ, pamondhuk ka dessa' ka Sorbhâjâ, rumah sakit jiwa. Apolong padâ ghilâna. È dinna' adâ' rèng ghilâna. Mon la ghilâ ta' bisa. Zaka, sehat akal normal. Wa hirsun bân kodhu, eppa'an kodhu, embu'en kodhu, ustadda kodhu, ana'an bhâghus. Jalan para rabu sadhâjâ. Wastibarun, sabbhâr, jâ-kajâ, ghu-lagghu ater, nem malem ater polè ana' sakola. Wuh, ngater ana' sakola nyaman para rabu, ana'na ghi' abi' 7.000, embu'en 20 la. Adâ' tegghun pentol, embu'en sajhâjhân. Ana'na sè pèra' papentholan. Lagghuna palèng. Nyaman para ustaz. Ampon la, sabar. Nèng bârâ' nèmor, lesso apa enjâ', poko' asakola, Cong. Masa depan panjhennengngan. Wa bulghatun wal biaya. Nah, mon pas tekkor biaya, ndak bisa. Sarat orèng kabin kodhu enga' rèya. Mon tadâ' sarat akabin, ta' dhâddhi akabin, ta' jadi. Sarat wudu enga' rèya, sarat abhâjâng enga' rèya. Terpaksa sarat tidak ada, ta' dhâddhi bhâjâng. Ta' sah mon terpaksa abhâjâng. Bânnè ghun ta' sah, dhusa dâ' ka junanèpon Allah Subhanahu. Orèng ngajhi nga' ghânèka, woh, gratis. Ma' ghus-bhâghus ghâllu, Ustaz, sè pas adhâbu gratis. Ghi, bilâ sè lempo apa? Mèlè padheng-dhengngeng ana'na empèyan, kèrèm la. Siap mendukung, siap. Ma' ta' siap, Tat, mon jhât gratis. Ghi' cèthak. Sè aghâbây sakolana ustad, sè moroka ustad, kopi ghulâna ustad, arapanan juwâl, Pa'. Lè ta' ngen-pelengen res-ra ghâllu. Mandhâr salamet para rabu. Amin, Allahumma. Ndak ada gratis. Ghulâ nèser. Kèng pon ustad kor la bhâghus. Ndak ada gratis. Ghulâ sè abilu ko. Ta' ollè. Ndak ada gratis. Mon pas gratis, ta' ollè èlmo. Terpaksa ollè, ta' berkat jâ, Pa'. Tekka sakonè' kita buktikan. Sekian SPP sanapa kèto? SPP, Ustad? 10? 10 sabulân. 10 sabulân. Rèng asakola nèka 10 bulân pèra' jhât. Dhâddhi mon 10 bulân, 100.000. Èngghi napa èngghi? Biaya imtihan nèka bârâmpa? 200. Dhâddhi mon 100 tambah dua, 300. Sataon ana' asakola 300. Modâ-modâ parana. Ma' pojhur ta' gratis, pèdâ' bâdâ tandhâna. Billahi nyombhâng. Bârâmpa? 10. Ta' ollè kabelli paket kan, para rabu. Sè 10 nganèka. Buh, 300 sataon. Rembi' bhâjângen, Bu', rembi', rembi'. Apa jâ sakolaan ghun 300? Pangandung, Pa', jhâ' pambu sakalè, Pa'. Mon ta' nyosoè, ngandung. Mon ta' ngandung, terra, la taon jhâ' palako laèn. Ghun 300. Nga' ghânèka para bu sadhâjâ. Ponna, jhâ' bu. Orèng alandhu', orèng akoli nèng è sabâ palèng modâ, mangkèn 70.000. Bânnè sabulân, Lè'. Saarè. Saarè 70.000. Mon 10 arè, 700.000. Mon sabulân, 2.100.000. Mon 10 bulân, 21 juta. Orèng akoli 21 juta sabulân. Ah, bârâmpa? 2.100.000 sabulân. Mon 10 bulân, 21 juta. Koli andi' pendapatan 21 juta sataon, 10 bulân. Orèng asakola sataon, 300.000. Bârâ sampèyan. Ta' sala pèkkèran. Adhu. Ghulâ èajhârin lambâ', ghulâ sakola kèya. Lambâ' para rabu. Can, can, bhâsa dhaèra. Orèng mon rè'-cerrè' ghâllu, nyamana celleng buri'na. Orèng cerrè' rè celleng burin. Mon orèng larangan bâdung, enjâ', biru buri'na. Biruwân polè. Mon ghun celleng biru, para rabu. Jhâ' 10.000 sataon, 10.000 sabulân, orèng akoli 21 juta. Kanjeng Nabi lambâ' asakola kèya, para, asakola samè ngadhân kaulâ sareng para asakola. È dimma sakolana Kanjeng Nabi? Madrasah Diniyah Gua Hira, Makkah. È Makkah nèka bu ghunong tèngghi parana, di attas bâdâ Gua Hira. Mon pas labu, matè ka bâbârâ. Dhâddhi tèngghina. Sakolana Gua Hira. Ustad apa sèra? Al Ustad Malaikat Jibril alaihissalam. Bârâmma mon ustad? "Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla wa la syurba wa la nauma lahum." Malaikat tadâ' pan, tadâ' embun, ta' ngakan, ta' ngènom, ta' bokon, tidak semuanya. Ada, wah. Can Ustad Jibril, mata pelajarannya apa, napa? Mata pelajaran kurikulum akhirat. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq." Ustad Jibril aberri' pengumuman, "Halo, murid-murid, gratis, ndak usah bayar SPP." "Iya, Pak Guru." Can murid tadi kan. "Ya, Pak Guru," ètanya'aghi bi' Kanjeng Nabi. "Pak Guru, tanya." "Ya." "Kenapa, Pak Guru, ndak usah bayar?" "Oh, ma' majâr, Cong. Ta' osa. Sakolana bâ'en ghuwâ. Ustad engko' malaèkat, jhâ' ta' ngakan bân ta' ngènom, ta' roko', ta' osa majâr. Arèya èrèken ghuwâ bi' empèyan nèka. Hadza bânnè ghuwâ hadza. Kèng para' la, para' padâ bân ghuwâ la. Wah, sadar empèyan. Anèka bânnè jhâ' imtihan, ta' èkorapkan. Iyâ panowen sakolana para. È dimma sè ollèya? 300. Koros kabbhi. Arèya bânnè ghuwâ. Imtihan nèka ta' èkorap. Bengkona akarèmè lar-nalar ka dhung-ghedhung la, sakolana nga' jârèya, Pa'. Arè tèhèl, tèhèl apa amparan jârèya. Ka'rowa mon amparan, arowa bânnè bâddhâna aèng ngebbhok neng è lorongan rowa, ka'rowa keramik la. Anèka bânnè ghuwâ, bhuto semmèn, bhuto bessè, bhuto kabâ', bhuto tokang, osa bhândhâi. Mon pas gratis, mon pas gratis, jhâ' pasakola kanto ana'na sampèyan, pasakola ka ghuwâ. Nyarè Ustad Malaèkat Jibril. Mon la tadâ' din-dâdin, padâ ta' napa pon. La ana'na sampèyan dhâddhi apsa apa? Ejab, samisan salbut rèla. Mon la ta' majâr sombhângan.